Tipra Mothani bana romwi phainai kwtal rokno khambai khubai hambai yapharo. Tipra Mothani wagotoder janai shubhechcha. Shubhechcha, shubhechcha. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. বিজেপির লগে থাকছি। থাইক্যা কোনো মান সম্মান পাইছি না, কোনো আচার বিচার পাইছি না, কিচ্ছু পাইছি না। এরপর কথা কইতে হুমকি দিয়ে কয়, ধমকি দিয়ে কয়, সহ্য করছি। এই তো মেম্বার প্রধানের কাছে কথা কইতাম গেলে, আচার বিচার লইয়া গেলে নানান কিছু কয়, আমরা বিচার করতে করতে তারা জান শেষ। এরপরে মুসলমানরা, আমরা এই মুসলমান টিলার বলে ফালতু। এটা মেম্বারও কইছে, বিজেপির পার্টি। এখন আমরা যারার কাছে আমরা শান্তি থাকতাম পারি, ধন সম্পদ না দিলেও তারা যদি আমরা একটু এই সাহায্য করে বা দেহে দেখশন করলে সারছে আমরা। Assembly ni bisingo Bichindamono area, Momoso Mok para, aroni je Muslim para tongo alada. Takho chini Muslim rok bai rok South Takmani je BC area ni. Borok tini BJP khainai rok. Oro Muslim poribar 10 poribar tongo. Abo 10 poribar Muslim tini jotono BJP no yakarwi chini Tipra Motha o haphaiha. O chini joining program no joto phaiya maya phaio chini Santir Bazar Block President, Divisional ni Block President Pratap Reang, Central ni Secretary barja nawi tanai Satyajit Debbarma takhuk, Gero elakani Chairman, Regional President, Active Worker, Youth rok joto borok phaiya khakchangma bai khe tini bo Momoso Mok parani je Muslim 10 poribar, 42 voters. Borok tini totally BJP vote no yakarwi chini Tipra Motha o join khe phaima panda bari khakchango. Chini bubagrani ideology no twiwi chini ADC tini jorao machaya manungya wng tongnai msa. Suru Tiprasa twi kaham manungya, suru Tiprasa lama hamya mahimi aboya. Tini je ADC ni bisingo je tongnai Muslim rok, Wansa rok, ba Bangali rok, joto jonogosti rok ADC ni bisingo tongnai makhe deprive wng tongo. Amo ya bang dukho kosto tongo. Joto vote rio BJP no phano wngthu, CPM phano wngthu, general area o khe develop wng, ADC khe mani develop wng maya. Amo bani wngkha o change khela. Je chwng le government no change khemo le chini kunu labh kwrwi. Chwng le chini bwkhano se change ma khenai. Because chwng le ADC o se tongo. ADC no je development khenai ma bro, abo ha chini bubagra, chwng bubagra no se logi rimo hamo hiye. Tini roni chini Muslim bai ta khum khorok Tipra Motha o join khe phaiha.